Atta jatah. Atta jatah. Oh. Oh. Ente, ana lebih seneng ente ngeliat monyong aja. Ente nggak perlu keluar vokal ya. Sem bere bere sem. Ngomong. Nggak usah pipis. Tolong, tolong sembuhkan. Mengecewakan tapi ente pingsan. Gak coba sok kalau. Belum ada yang nggak ada yang sanggup. Oh, sanggup? Iya sanggup. Kamu kasihan sekali. Udah copot sokot. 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 Oh, sokot apa sokot? Sakit. Oh, sakit. Saya ngelihat kasihan amat ya. Udah diajak main kemana-mana dengan pengawal? Belum. Belum. Itu bisa itu belum. Oh, belum. Oh, oh, kodong-kodong apa? Lopo. Lopo. Kadang-kadang lopo lupa. Oh, kodong-kodong lopo. Udah pernah diajak main ke PI? Po. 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 PI. Pondok Mall. Pondok Ondo. Morokono Hondo Boloho. Pokoknya Jawa. Ya repot. Baginda harusnya prihatin dong, jangan buat main-mainan. Anak lagi sakit begini mana dicandain. Udah, Sekarang saya mohon kepada kamu pengawal, tolong informasikan tabib yang mana yang bisa menyembuhkan. Hamba Baginda. Hamba Baginda. Sudah ada tabib yang sudah mendaftar? Sudah ada tabib dari negeri seberang. Seberang mana? Ya itu petanya mana ya? Saya nggak bawa petanya, maaf Baginda. Ya. Pokoknya yang penting kamu sudah ada daftar tunggu. Apa saya ponggol sokorong? Kamu jangan ngeledek putriku. Penglama, penglama. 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 Tababnya yang cakep ya. Oh, jangan kawasan. Yang cakep, jangan yang cakep. Ya, ya. Kamu jangan ngeledek gitu. Maaf Baginda. Saya marah. Tabib! Silakan masuk. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Ya. Apa kabar? Ana kabar baik. Oh, kabar baik. Punya nama siapa? Ana punya nama Husain Rati Bakar. Husain Rati Bakar. Kepanjangannya? Bin Ahmadil Ghasil Awliya Al-Anamil Wahanil Ha-Ha. Panjang amat ada ha-hanya gitu. Oh, jadi dari mana tuan? Ana dari negeri Arab. Oh. Tapi ana lama di kebun kacang Tanah Abang. Ada ipar ana. Ana ada ipar ana di sana. Ada ipar ya? Sore dagang bahan ana, pagi dagang tulang. Oh. Berteman sama tukang daging ana. Sudah lama jadi tabib? Waduh, ana sudah lama jadi tabib. 35 tahun. 35 tahun jadi tabib? Jadi tabib. Umurnya sekarang berapa? 40 tahun. 5 tahun sudah jadi tabib. Ah. Hebat banget. 13 tahun ana sakit sendirian, nggak ada yang ngobati. Ya ini gini, Tuan, maaf, roti bakar ya, Tuan Husein. Ini Tuan putriku sakit, tolong bisa disembuhkan. Oh bisa, bisa, bisa. Bisa, maksudnya, bisa disembuhkan ya? Bisa. Tolong, tolong Tuan. Zem, bere, bere, zem, teko aja. Ente sudah ada perubahan. Ana nggak geser. Ya. Sini, ente ikuti ana. Takut ana nanti ada angin ente nggak tahu. Bagondo takut. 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 Oh, takut. Ente takut sama ana. Ana orangnya lembut. Ana kalau nafsu merem. Ya, tolong sembuhkan, tolong sembuhkan. Ente jangan senyum sama ana. Ada rasa. Ana pegang ada rasa. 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 Rasa bobok. Ente ana kasih jampe-jampe. Ente ikutin. Tarik nafas. Ah, ente bagus kalau punya asma. Hidung ente sampai kembang kemis. Begondo. Apa? Golo. Enggak, kalau mau sembuh ikutin aja. Ikutin. Aja. Soalnya banyak tabib yang kayak dia. Ikutin aja, yang lain sih nggak ngikutin, lu aja ngikutin. Oto-oto jatuh. Oto-oto. Oto-oto jatuh. Oto-oto jatuh. Oh. Oh. Ente, ana lebih seneng ente ngeliat monyong aja. Ente nggak perlu keluar vokal ya. Zem bere bere zem. Ngomong. Nggak usah pipis. Tolong sembuhkan. Mengecewakan tabib ente pingsan. Udah coba sok kalau. Ah. Ente ikutin mantra ana. Ini mantra ana pungut dari Irak. Oh. Waktu Saddam Hussein sempat mampir di rumah ana. Jadi harus ikutin mungkin. Ente background belakang. Ya boleh. Supaya sembuh ya. Ya. Ya, maaf. Ah, sini. Ah, Ya. cukup di situ. Ya. Jangan ngeces. Dong indung, Dong endong. dung indung. Dong endong. Indung jangan ondong kusher. Dung indung jangan dong ondong. Kusher ente bodong. Belum sembuh. Dung indung. Ente ikutin. Kemana? Saya nggak punya duit, ongkosnya mana? Mana? Apa yang bayarin kalau saya Putri sini. Putri duduk sini Putri. Ya, Putri. Kalau duduk saya sini. ngikut yang ngongkosin siapa? Jauh enggak? Saya juga mabokan sih. Ente ikutin anak ngobat. Ikutin. Boleh. Mau-mauan ente begitu kan. Lagi daya tekannya bagus. Dong indung kepala lindung. Wah, kurang manjur kalau kepala lindung. Kepala kereta. Kepala lindung kecil, kepala kereta manjur. Kamu jangan dibahas. Ini memang Oh, mantra. mantra. Tapi anak baca apa manjur tidak? Dung indung kepala kereta. Nah. Kasihan masinisnya. Kenapa sih? Kasihan masinis nanti minta dipangku sama anak. Dung indung. Dong-ondong dia pasti. Dung indung. Dong ondong. Kepala lindung. Kepala londong. Kepala masih di dalamnya. Emang ini harus disembuhin. Lu jangan ketawa melulu, gue cocok pakai ini. Sembuhin. Dung indung. Dong ondong. Ah, susah juga. Panjang mungkin bisa sembuh. Anda yakin sembuh kalau ini sama itu nempel? Maksudnya nyanyiannya? Ah, Oh, nyanyiannya. bibir Anda maksudnya nempel. Oh, nempel kemana? Ke tembok. Anda ngeles. Mungkin bisa sembuh sekali lagi, mungkin bisa sembuh. Anda yakin ente bisa sembuh? Namanya siapa? Namanya Putri Ane. Putri Ana. Ana, oh iya, Ana pendek, Ana ayam. Ana. Ana. Solo nyoro tobabnya solo no golo. Taulah. Ngomong apa solo-solo. Ayo. Dong, indung. Ndung. Dung, ikut mungkin bisa sembuh, kelihatan dari mimiknya. Ya, dung, indung, coba. Dung, indung. Kepala bapak lu. Lindung, lindung, bisa sembuh, bisa mungkin. Dung, indung. Kalau niatnya bagus, pasti sembuh nih. Pasti sembuh. Ya, ayo, dung, indung. Dung, indung, coba. Dung, indung. Dung. Dung, indung. Ya. Indung. Terus, ya bisa. Dung, lindung. Iya. Kepala We love you, baby. sembuh. Berarti sembuh. Dung, indung. Kepala. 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 La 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 la. Li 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 li. Ah, ente festival qasidah ente menang. Itu bisa. Sembuh. Berarti sembuh. Baginda. Sesuai dengan janji kita, anak kita sudah sembuh. Ah. Pengawal. Ini kan pengumuman siapa yang dapat menyembuhkan jadi suaminya. Silakan. Ana nggak mau, Ana nggak mau. Ana nolak. Lah, kenapa? Jadi istri ana nggak sanggup. Nggak sanggup ana, kosmetiknya mahal. Gimana Baginda? Waduh.